Patitang sanganing asrama. Doap-doapang sangut. Baca déwék, Jamelang. Sedang niwadian lawan semati. Manggah tambak Batara Indra. Indra Kala Iloka. Seluruh model Indra Kala, Kala, Kala. Musuh ira tiking sampurna wirya, sangkep samanta mantri, sakabéla walaba kapubéla. Mangké laba didi, kayangan sosak sasik seksak risak sakali tangya. Sangut! Anak Jamelang. Betaran kaka, betaran cai. Yongyongan melam, yongyongan ijang. Ida Ngut. Iya, Lam. Sang Maya Cakra. Benar. Benar. Ratu dini. Benar, rajanya di sini. Di Segala Lungsur. Betul. Nyén Ida Ngut nyén? Siapa beliau, Lam, siapa? Benar nyén Ida? Benar siapa beliau? Nyén? Siapa? Nyén, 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 nyén. Benar siapa? Siapa? Siapa, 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 siapa? Benar nyén Ida? Siapa beliau? Nyén? Siapa? Nyén? Nyén adén. Pang ci nawang sejarah-sejarah, pang ci nawang kalingan-kalingan, pang ci nawang silsilah. Ya. Mani puan pang da ci paling nyakup liman ciné, ngrasa di bakti leluhur ci. Ané malu ada Praratu Sakti, mapesengan Sang Prabu Bajra Rwana, Dasa Nana, Dasa Muka. Dasa Muka tu mukanya 10. Sepungit. Yang pungit. Dasa punya muka seulung ya. Yang Ida Murti das 10 kesaktian. Oh, gitu. Oh. Ratuné Lengka Dipura, raja di raja, ratu di ratu, sugih meliah, murah sandang, murah pangan, murah papan. Sang Prabu Rahwana. Oh. Sangkaning atur Raden Ida Diah Surpanaka Dewi. Kéngkén atur Diah Surpanaka Dewi né? Beli Agung di alas Dendakané, ada nak luh jegég, mageteg-getegan, madan I Diah Sita. Somah I Rama Déwa. Yan Beli Agung sida ngambil Diah Sita kalangen beli rabi. Ngancan kasumung ka Janaloka, ka Janapriya, beli ngisi gumi, di gumi Lengka Dipurané. Oh, kéto atur Ida Diah Surpanaka Dewi. Oh. Lantas kema Sang Prabu Rahwana ka tengah alas Dendakané, kairing antuk Hyang Patih Marica. Patih Marica, né lalah to. Seluk mau Patih Marica né lalah. Nganteg di tengah alas, Ngut. Menang nganteg di alas Dendakané, Lam. Kacingak antuk Ida Sang Prabu Rahwana, I Sita sedeng makasih-kasihan, mamanjing-manjingan, ngajak somah I Rama berbulan madu di tengah alasé. Jani Patih Marica anu tirupa dadi kidang mas. Tepuka kén Sita, wih, ngeling sigsigan ia Sita. Beli Agung, alih tiang kidang ento beli. Ah, tiang yén sing beli ngidang bakal ngalih tiang kidang ento, mati tiang beli. Karena cintanya yang luar biasa, I Rama, kepunga kidang ento, I Sita kutanga tiang. Terus? Lantas, Betaran ci lantas, kal makita nyuang Diah Sita sing ngidang. Sing ngidang. Diah Sita nak sengkar kan sengkar geni. Geni astra bangun murung. Lantas, eka daya betaran ci. Masiluman dadi pandita. Mapi, mapi ngidih yéh. Cening, bapa bedak ngidih yéh. Ngidih masih kén déwa. Bapa sing ngidang kema ngidih déwa sengkar kén sengkar geni. Mai déwa pasisi, bapa bedak. Ka sisi Sita ya, ka sisi Sita ya, praja pelaitné, itu betaran ciné. Pelaitné? Oh, keberné di langité. Keberné? Ber, ber. Ritatkala makeber di langit duur pasih ingut. Ritatkala makeber di langit duur pasih elem. Jeg ada angin ngelinus teka. Hah? Kepirné siot Diah Sita. Ngenah, paan Diah Sita tu putih mulus, kuning langsat, misi bulu serimin-serimin. Aduh. Sing kéné, Ngun. Adi kadang ireng, Ngun. Da ja cai, né sing nawang nak luh, kadi linggih Ida Sang Prabu Bajrawana yang mula super playboy itu. Ngetor nepuk pemandangan itu. Oh, gitu. Oh, ulian sing tahan. Ulian sing tahan. Metu kaman Ida. Makecrét. Ah, jeg makecrét jorok. Makecrét. Ulung kamoé. Ulung sperma. Bé sperma. Jeg jorok amat. Kama. Oh, kama. Ulung di pasihé. Ulung. Ulung. Ngendih abar-abar kama, Ngut. Ngendih. Ngendih. Lantas lédang Ida Batara Brahma kapining kama itu. Kama itu lantas kajapa mantranin, kawéda wédananin. Kaklét méngin. Kaklét méngin. Kagentoin. Oh, kagentoin. Kaklét méngin. Uli japa mantran Ida. Uli widénan Ida tu. Hah? Lantas kama itu mas dadi anak alit lanang. Lantas kapesengan Sang Maya Cakru. Pasih kéné kasubat dadi gumi, madan Segala Lungsur. Bé makejang di pasih kasubat dadi raksasa, to pinaka wanwan Ida. Terus? Disubané Ida umur 25 tahun. Sai tiban? Mawacana Ida Brahma. Ning, wiréh Ida suba duur, kema jani ka dalem. Nunas ajah ring Ida Betari Durga. Pang ngidang I Déwa ngisi gumi, yén I Déwa sing ngisi gumi tan patatakan sastra, kéweh I Déwa bakal ngemban jagat, kema Déwa ka dalem, nunas ajah ring Ida Betari Durga. Ka dalem, dalem. Kaka cai pada ngiring, ada limang tiban tamat Ida. Tamat. Tamat. Maan titel gedé. Apa titelé? Profesor Maya Cakru, BSc, SAIL. IL tu Inan Liak. Disubané Ida tamat, Mut. Disubané Ida tamat. Mawacana Ida Betari Durga. Oke. Ning, wiréh I Déwa suba tamat. Jani pang da pocol kabisan I Déwané. Pang da titelé amabubukan. Kema jani Déwa ka gumi Ayodyané, mamarekan ring linggih Ida Betara Rama. Abdiang kabisan I Déwané, abdiang titelé anggon ngamenahang jagat. Ditu ring Ida Betara Rama, tunak tosen Wisnu, itu mati. Oh, kéto Ida Betari Durga. Oh, mapamit lantas Ida Betara Rama, kaka cai pada ngiring. Kal ka Ayodya pura, di tengah jalan jeg masandekan Ida. Dadi masandekan. Tik kutak-katik menjadi tatik, kir dipikir-pikir. Carik 3 hektar magadé anggon masekolah. Tumujang titel anggon tukang sapu mamarekan kén Rama. Né ngédang aji Idané malu. Jani jeg mabading. Mabading kan? Jeg jani mumpung sakti pradnyan wikan, jeg jani kema jani ka Ayodya pura, jeg matiang Rama, bojogé matiang. Wiréh tia dengan matiang ngédang, aji Idané malu. Ulan dadabang. Ulan dadabang. Bilang dina lawas kulekang latihan sesamat luir cetakin tawang. Midar-midar panglayang, katukung abawalan tanpa antuk tiba di serbang. Gak, gak, gak. Negak, negak. Negak, negak. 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 Ngut. Oh. Mangeding, Ngut. Mangeding. Mangeding. Ibur nyama dini. Sambil merayakan ulang tahun Kota Tabanan. Ning, ning, ning. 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 Mangeding apa né? Bebas. Oh, mangeding bebas. Pop dadi. Bebas. Rock. Bebas. Jazz. Ah. Ya konyol suara pakaian gitu, Ngut. Pop, rock, jazz. Oh, jazz. Pop dadi, rock dadi, jazz dadi. Pop dadi, rock dadi, jazz dadi, jazz dadi. Yan makejang dadi, cang kal magending rock sing misi pop. Kemudian rock sing misi pop. Lo remaja-remaja jani kan demen laguné agak-agak nuansa ngebeat ndék, Lam. Nuansa agak ngebeat. Oh. Kemudian rock sing misi pop. Pengalun ben ngebeat. Ih. Menang? Oh, nah, nah, nah. Cang kal magending nostalgia cang pidan dasnu. Jak majang truna cang ngajak kurenan cang Etik. Ngéné kurenan cang? Etik. Nostalgia kija? Anu, cang melali ke swalayan. Mujang ke swalayan. Belanja pules kemo. Nostalgia pidan, Ngut? Ah, nah, nah. Ngening? Ah, nah, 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 nah. Musik, bé musik, Ngut, ya. Tugasé malam minggu né ipidan. Tiang melali ke swalayan. Di jalan mapapasan, tiang merasa terkesan. Iya di ané nganggo sepan. Tunan cetik nganggo sepan. Né jani tiang payu kenalan. Umurné sampun 17 bulan. Iya di suba satang tiang bakal ngelamar. Di kayang 21 galung. 21 galung né boleh liwat. Né kawin pok. Cicing, cicing. Di mémé lan di nanang, makejang keneh né liang wiraya, bakal ngelamar bajang. Tamuné né kaundang, kagaén nang lawar gerang. Kelawar gerang. Tamuné makejang nyakitang basang. Éng gagah mablanja ka swalayan, klék-klék ngundang tamu ngelawar gerang. Sing mencret timpal lo. Loh, jani nyén ka sugih lah, mados nak bengong ké nak sugih. Adi kéto? Apin sugih, apin lacur, maya urun di banjar, patuh. Kerawan sugih lebih maya, kerawan lacur bedéan. Sing kerawan? Ah, lebih lacur bisa malun maya. Adi kéto? Apa-apa lah pipis, lah pipis apa cepat, bayar langsung kan dia. Lah sugih bas mesti ngulah pipis, ngusap maya bisa. Tapi lantas sing maya. Cing, cing. Sibuk ngurusin proyek, ngusap maya itu. Gila warga gerang, mau jadi balap. Loh, lagu kan harus puitis lah. Ing ka ing ka ing ka ang ka ang ka ung ka ung. I mémé lan i nanang makejang kenehné liang wiréh ya bakal ngelah mantu bajang. Suara apa tuh? Ang. Tamuné né kaundang kal gaénang lawar gerang. Tamuné makejang nyakitang basang. Waduh. Kalau inung setrum ngucil. Ke pasar malam ngajak selem ngaba élem ngajak beli mélem. Suara apa tuh? Beli mélem cara bintang film. Cimula doang. Jepas pun cingut jepas. Yang aja ngecara pang-pang idam. Iya. Punya kok om nyuk kengkeng. Belum bintang film nyuk milah apa gitu. Melenggang kangkung ke peken Badung, ngaba bangkung, entas meli bungkung. Kenapa tuh? Meli mélem gobané luung. Oh, macam pas ngono. Pas ngono, pas. Cuma doang. Suud manteng duduk, duduk nih, Ngut. Tis, Ngut, tis, Ngut, tis, Ngut. Nanging lacur baongné gemuk. Betara Sekar bin Ajum bin Anyep, ci, Ngut. Ngut, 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 ci mending, Ngut. Kenapa jadi, Ngut? Pidabdab Betara ci, Betara Kaka. Ida Sang Maya Cakra. Kaka Yodyapura, kal ngamatiang Rama. Wiréh Kaka nak suba ada lobi-lobi politik. Ngiring Ida Sang Maya Cakra. Lobi-lobi politik kan. Gedé Delem, yén mati Rama, pokokné Gedé Delem mangkat dadi Bupati Tabanan. Ci kal baga jabatan basah, apa? Bekasih. Umat dekah jadu ya iyeh kan tu. Kan basah tu, keci. Tok. Né ba melem ngalih kebahagiaan di atas penderitaan orang lain, cang begitu. Nak ci, Ngut. Hidup itu memang harus begitu, Ngut. Kalau ci ingin menang, ci harus mau mengalahkan yang lain. Wah, kalau ingin menang, harus mau mengalahkan yang lain. Kalau cai tidak mau memakan yang lain, ci akan dimakan. Wah. Sebab hidup ini rantai-rantai makanan. Dia bisa kata, lu. Legu amakin capungé. Capungé? Amakin kataké. Kataké? Amakin lipié. Lipié? Amakin gedé sikepé. Gedé sikepé? Amakin manusaé. Manusa? Amakin legué. Tadi membanding sama legu. Ikan liu nak mati demam berdarah sama legu. Bukan benar tu. Kan rantai-rantai makanan. Ikan benar tu. Ikan benar. Ikan benar. Uyang-uyang nasa. Pokokné, Ngut, asal Kaka dadi pemimpin, jeg aman. Artiné anu melem visi misi melem apa? Jeg pancama, jeg bebas Kaka. Pancama? Bebas. Pancama bebas. Jalan di Tabanan maprada. Jeg maprada. Pang modél nangai perubahan kayak gitu. Pancama bebas. Apa tu? Mamaling bebas. Mamadat, mawadon, mamunyah, majudi, jeg dadi. Mamaling dadi. Masih tema mamaling, masih kan maling, eh? Udah di TV tu kudang oknum-oknum pejabat mamaling tu, tangkap-tangkap korupsi tu. Sing maling pes negara tu. Apa yang tema masih kan maling? Jeg bebas, ah. Gitu. Oh. Mamadat. Mamadat jeg bebasan. Jawab yang majeng narkoba, sabu-sabu jeg arah. Apa tema masih liu nang amah gitu? Oh, gitu. Mawadon. Mawadon dadi. Jeg bebasan jawab mamitra, jawab jeg dadi kan. Pang kena nih. Ini nak liu pondok penginapan, pengelola makacaan. Bisa ada mitra, ini ngupah, ini nyewa. Jeg bebasan. Kan gitu. Mamunyah. Dadi, raga wak ngai makin minum-minum keras, yang sing bang mamunyah, duki pocol je duki. Jeg bebas ah. Majudi? Majudi dadi. Apa yang tembakan masih ke jalan terus? Jeg bebasan ya, kan gitu. Tu yang visi misi Kaka aja, liu menang nilai tu nyenggot. Bes itu nang, ya gitu. Kikit raksasa, ini raksasa. Raksasa demen kan gitu-gitu. Nak manusa nak liu nempo sifat raksasa. Engkén ji. Wah, nyelek-nyelek anak alih nepuk. Engkéné wok né guminé wok né. Kéto sing lam napa tu lam tu. Cek awak alog awak-awak melem tu. Main lam nang gumi benyah adané wok atur raga hidup tu. Tu melem pancama, dencang hidup anak. Panca A ngondang dasar hidup ya. Panca A ada apa? Ahimsa. Ahimsa tu? Tidak menyakiti sesama. A kedua? Ahara lagawa. Tidak makan terlalu kenyang. Makanya saran dokter, janganlah makan terlalu kenyang. Sing baa kenyang ke dokter, Ngut. Duh, bos kenyang kan jadi. Kenyang sing baa kenyang di mbak. Makan tuh bos kenyang ya kan. Apa buin makari pulas dan bos kenyang. Yang kenyang kan? Magaé. Kan magaé? Kenyang. Lu bisa makan baru bangun won berarti ya? Ya won. Ya kenyang. Makan tuh bos kenyang. Pada saat kita tidur, tubuh kita kan istirahat. Yén basang bedak tuh kan magaé tubuh terus. Cuman semengan mana raga bangun segar, won mati bangun. Oh, gitu. Oh. Ah, ketiga. Apramada. Apramada tuh? Tidak berfoya-foya. Pembuin zaman kéweh jani makejang stres. Begitu? Pidan nak nyakan nganggon sang, jani berubah nganggon kompor gas. Ték idup gas, sing nyak idup, baru balin komporé, gas sing isi, stres. Tuh. Pidan anak anu ngarah timpal nak langsung kema ngomong, jani lewat HP, idup HP sing nyak nyambung. Mon? Cek pulsa, lah, stres. Pidan nak majalan nganggon batis dengan sepeda motor, idup motor sing nyak idup, cek bensin, lah, stres. Tuh. Jadi gitu. Pembuin lantas cara jani listrik, listrik pulsa tuh. Untuk menghemat, tujuan anak mau listrik pulsa untuk menghemat. Tapi raga sing bisa hemat. Tuh, yang telah pulsa sebut nit, nit, nit. Raga pulas dia nit, nit, nit. Pokoknya nit, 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 nit. Sing maha pulas dia nit, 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 nit. Makanya janganlah bergaya hidup mewah. Irit. Irit, karena irit yang sehari-hari yang irit. Semengan. Di petutu. Hah? Tuh irit apa semengan di petutu? Tuh cak sing lah. Pipis yang beli di warung kan siap cuma juk tanpa nas nih. Kan di petutu tuh. Nggak irit gitu. Ah, keempat. Asteya, tidak menginginkan milik orang lain. Ah, kelima. Awiyawaharika, selalu berusaha untuk menciptakan sebuah kedamaian. Ah, bungut cingut. Benar beci bergedeg kéné. Nek tema A3 ya kako, A3, A3, A3 lén kako. Apa ada mah? Betul, Ci. Ini hidup Ci bengkis, kéné awak Ci mesti yun tutur. Benar, mati ya. Oh, beci ngerti ngut tuh. Oh. Tuh pidan tuh. Dia Sita jani tuh, belayan pidan jani bin ngaé usah. Nyén beli tuh. Sang Rawana beli. Yang beli. Kemudian kurang di tegak-tegak belayan. Ada unduk. Rama beli. Yang beli. Yang lah kurang juga. Yang bocok cara kurang cinya nguku kita, kita kurang ciling ciling nganyuh dan rog-rog. Matan di guok tidak jantung bok keriting cara mi. Roh lén kulit selam diat, lén batas belah-belah, lén bisi kecicingan. Aduh, dah jorin si nyewa bang idis yang ada nyapa. Dah kenang nih. Aduh. Wéh, I Rama sing saja nyayangan Sita. Kemudian yang lakukan jaga Sita ajak di alas-alasé. Apa itu cinta? Apa itu I love? Orang secantik Diah Sita harus ajak ke mall, ke diskotik, ke swalayan, ajak ke salon. Tunggu jangan disiksa, ya salah saja bot lagi, bot legu, bot ngit. Mama ke selo, mama dondonan. Sang Rahwana raja besar, raja di raja, ratu di ratu, merasa iba dan kasihan melihat Diah Sita disengsarakan. Engkén ci. Kasihan melihat aluh disengsarakan, makanya culik di alasé, jadi tamanang soko diberi kemewahan. Tapi Diah Sita kan tidak mau kemewahan lah. Munafik. Lalu apa sih nyak kemewahan, munafik? Tapi kan nyatanya Diah Sita menangis. Tangisan bahagia tuh. Keliwat Diah Sita bahagia menangis. Engkén ci. Tapi kan sampai keluar air mata. Ah, yang sampai keluar air mata, buang artinya tuh. Udah buang. Tulis si bangkung buang, pasti nih matanya bangkung. Tulis songketnya barak, betul. Ah, jangan terkecoh air mata wanita, air mata buaya. Lalu biasa cara pengina, asa kepukan manuk, kio, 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 tahu, tahu, ogah, ogah, kio, tahu, ogah, kio, tahu, ogah. Nanti di bucu nunggu ngenjit, amah, cang. Saya tidak ngerti ilmu wanita tuh, bro. Orang satu di belakang. Yé, méong garong. Kadén nak suba ngiring Sang Gatotkaca kal netesin, natasin makejang pangabih tanda mantri tekaning teka jeg nu dini genjengit. Dong tanah nak dija tundén bakat sertifikat enci. Pabedikan benya mamikir kuda ya di gumi nak sing ada hak milik makejang hak paké. Dojo arta brana angkih enci hak paké betelah masa kontrak tagih kenaé. Né ngraosang awak generasi muda, generasi penerus, nu kéné-kéné katerusin. Ajak sangkep beli banjaré magarang ngalih bucu pang maan nyelelek di adeg ngambilin ci pules. Dundoné kén timpal kapupungan menék lima ngraosang setuju. Tuh apa kasetujuin? Tuh. Nanang jeg joh-joh kén panarkan Nanangé. Tuh mara nak nyongkok kadéna meju. Apa pikir ci nganti mapecuk ngalisé. Waké ngenakan Nanang yan monto brahmantian Ida Sang Gatotkaca to bani Nanang matur nyagra wingu kapilih linggih Ida. Tungjang sing bani. Mawinan bani, ben masa bareng ngelah. Ulian bareng ngelah, ulian bareng ngelah né. Apa ja iraga bareng masa ngelahan metu keneh nyayangan. Wiréh sayang metu keneh nyaga. Nanang ujang jejeh. Bani, bani, dasar bani. Nanang sing ada pamrih. Sing ngelah beban adané. Coba kéto. Yén cai ada pamrih, ada kepentingan kéweh, bo. Nyerendeng nak agung sing bani matur. Mawinan sing bani matur. Nyanan matur pelih nyén pecat nyén. Kepentingan ada to, Nanang ada kepentingan. Kepentingan Nanang besik, Nanang dot nepukin pemimpin luih. Aja meken rakyat sing ida kan liang Nanang demen. Kéto, kéto. Lah Nanang ngurin cai. Asal ada nak berkepentingan liu, liu bo. Sing kangwa pura besik. Kuda? Dua. Pura dua. Pura-pura. Pura-pura. Pura-pura liu nak pura-pura. Mawinan pura-pura lan liu jani nak STMJ. STMJ to sembahyang taat maksiat jalan kéto. Tukang itu jani ke pura mabakti bin mani ke komplek makoncrengan to. Dasaré pura-pura. Oh kéto, kéto. Nak oyak pura-pura. Yén bo dasar pikirné pura-pura, pesunné kéweh bo. Liun bo lakar pelih, pelih dong sing keliru liun. Melén pelih jak keliru ai, melénan. Yan pelih, hukum ngenon pasal. Yan keliru, dadi benin. Tu keliru, ada yadnya. Sabilang ada upacara, jena betu pelang. Kénkén, hati-hati ada upacara agama. Pelih to, sing kénkén, keliru. Hati-hati ada bom cocok to. Hati-hati ada anjing galak, penyak asané. Hati-hati ada tikungan tajam, ngerti Nanang? Hati-hati ada upacara agama sing nyak asané. Mawinan sing nyak, Nanang ngelah timpal wang Jawa, takona Nanang, éngkén, beli-beli. Setiap ada upacara agama kok diisi hati-hati ya, memangnya ada bahaya apa di sana ya, gitu. Oh gitu, asal hati-hati konotasinya bahaya betul. Oh, hati-hati ada anjing galak, cocok to. Hati-hati ada upacara agama, sing nyak sana to. Sebab né madan upacara, upacara to, upa to dekat, cara, cara to jalan, jalan mendekatkan diri, to upacara to kudu hati-hati. Kénkén beneh né, yan ayan cara Nanang sing itu. Nak beneh dong sing karuan masih. Beneh Nanang né orang Nanang. Nah, kadang dawon mendik yang penting ngerti timpalé. Kénkén, mohon pelan-pelan ada upacara agama. Atau mohon jalan pelan-pelan ada upacara agama. Turis takon to ngerti to. Oh gitu. Au. Jani kena liu gitu. Liu, liu gitu. Bo lebeng nasi gitu, nasi bo lebeng bin bakat lebengan. Nak uyak keliru logi. Keliru logi, keliru logi adané to. Jani tepuk timpal dauh jurang orang ada nak mati. Ikut bela sungkawa atas meninggalnya Bapak Anu, semoga diterima di sisi Tuhan gitu. Di sisi Tuhan dija suba bak. Munit liun lemo mati lah ada dija kenagih. Konsep iraga dinu sing kéto, kénkén. Semoga menyatu dengan Tuhan. Menyatu, menyatu. Do milu-milu tuung sing nepuk nunuk raga. Oh, kéto nang kéto, kéto nanang orin cai. Melénan ngomongan, melénan tembangné, melénan artiné. Empuk ci di Ambon, kénkén kerusuhan di Ambon, dalangnya nu, dalang pules jumah bareng oraé. Tu nanang kijo sing maan po bareng koné dadi ditu dah. Kerusuhan di Ambon, dalangnya anu gitu. Kayang kerusuhan misi dalang jani. Oh, kéto makané nanang cai harus ci intelek, berpikir cerdas, berpikir. Oh, jadi patut ci cerdas wiréh jaman, bo jaman bo global, patut benyo cerdas. Kecerdasan tu kénkén carané. Kénkén cara ngalih kecerdasan? Sebilang iraga idup, iraga patut melajah. Melajah kén alam, melajah kén simbol, iraga liu ngelah simbol. Simbol apa? Tolih ci gamelné. Gamel apa? Gamelan Balié. Ning, nang, nung, neng, nong. Men to munyiné. Tetuané, idup iragané ngalih kebahagiaan dasaran ben ning, nang, nung, neng, nong. Ning ngalih bahagia dasaran otek ning. Yén otek kalut sing mungkin bahagia, nak sugih tondén karuan bahagia, nak tiwas netek tondén karuan sing bahagia, sebab bahagia tu pikiran. Nyén-nyén ja ning tu bahagia. Oh, kéto? Oh. Nang, ngalih ning dasar otekné tenang. Saruat otek sing bening. Nung, keseimbangan. Keseimbangan tu ngelah pis 2 juta, kangguang barang 500 beli. Masisa bin juta tengah. Jani liu nak sing seimbang. Tukang itu ngelah pis 2 juta, kaplak barang 12 juta beli. Sisané ngredit. Nung sing sebilang hari ngekirin kredit tu kan. Sepeda motor ngredit, kompor gas ngredit, mesin cuci ngredit, kayang ketongos pules spring bed ngredit. Ané pikir sehari-hari jeg kredit. Nganten pisaga dayan umah sing maan matulung. Tukang itu kredit itu neno bayar. Mati nak di banjar raga sing bareng maan majenukan. Tukang itu tanggal 1 sepeda motor pang lunas. Kaplak iya lantas mati sing taén pegawai dealer teka majenukan bareng. Yén nyama di jumah aja gedéné kukul lantas. Lah nanang orin ci pang sadar gitu nak. Ning nang nung. Neng, neng itu waktu. Waktu itu kesabaran. Liu nak jani sing sabar. Mawin sing sabar, jani memula win mani pang mabuah. Kéweh nganti entik-entik ning. Kéngkén carané jani memula, jani win mani mabuah. Yén ané malu nak tuané raga ipekak memula nyuh iraga mara mupul. Oh, ngalapin. Yén jani lén, yén sing mabuah bin mani, buung mamula. Ulian apa to? Ulian sing anu, sing sabar. Negaan sepeda motor, nganteg di lampu stop né, mara kuning kan lampu stop né, makene barak, ja ilut né ngalem, pang do kena barak. Ulian apa? Sing sabar. Dajan umah nanang, kéngkén. Tu ngelah panak luh mara 13 tiban umurné. Mara 13 tiban. Au, gaya aja umur selaé. Tadi kata meribonding macelana ten sisik gitu. Dajan umah mara umur 13 tiban, mara 13 tiban. Tu gaya bocor selaé. Tadi kata sing sabar begitu bajang. Ulian sing sabar tu. Mara 13 tiban umur gaya bocor umur selaé, terus bajang jentot gaya. Tedlo dumah lantas metut umur 56 gaya bin jero umur selaé. Coba gitu misi kursus fitness gitu. Metut lo dumah, metut di lo dumah. Oh, gaya nih orang jero tanto mau belaan gaya. Oke, au dong. Orang misi krim malam, krim siang, banyak putih kulit neng. Kulitnya selembiat kulit neng. Banyak putih, au putih, apa putih barak cer gudang megoreng. Oke, tu au. Ning nang nung neng nong asal nong bangko bo. Liwat no bo lén kén bangko tu. Mati né bo kéweh jani. Udi kéweh, ya apa buin idup dini mati bo liun lan pé biau. Perlu ci melajah mati ling jani. Wah. Niki kan mati melajah, ya melajah mati ada nak sing bisa mati nyeng. Kena ben nawang nyén nawang ben mani ben puan mati ling jani perlu siap-siap mati. Pang do ci mara alih kén mati kepupung ci nyeng. Tukang itu, yé, pelih ban mati sema bisa sing maan nyén. Pelih ban mati kulkul sing maan nyén. Kujang awaké. Oh, kéto, awak lan perlu melajah mati. Pang seken mati ci nyang pidan. Ada nak sing bisa mati. Yan séda, nak mapangkat séda. Nyén séda, nak misi-misi pangkat jeg séda bo. Camat mapangkat to séda, bupati mapangkat séda, gubernur séda, presiden séda. Umaroné kan séda rai. DPR séda. Nak Agung séda, Cokorda séda. Gusti Ngurah, Pradewa séda. Misi pangkat-pangkat, misi pangkat-pangkat. Yén mantuk, mantuk lebar prana. Yén bangka, buron. Coba ngelah to unggun-unggun sik-sik to. Kéwala yadiastun misi pangkat, di benengan raga ngamong pangkat, sing bisa ngamong pangkat, nyak sing séda. Dadi kéto polona bangka nasné, oh, cara buron bareng dadiné. Oh, kéto, ao. Kelan cai idup perlu magenep, perlu pelajahin idup. Oh, iraga belajar dari alam, introspeksi diri, dasarin ben keningen. Yén bo raga ning, metu raga kesadaran, ngalih suba raga sadar, sing kéweh iraga idup, wiréh dasarin ben kesadaran. Oh, kéto nang, oh, Mimi Ratu. Ujan bunga ulung uli langit Déwa Ratu merdah. Amun miik nanang, Déwa Ratu ngalup-ngalup mirip ada nak maraga luih bakal ngrauhin. Lan, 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 jag, jagin, jalan, lan, jalan. Tuh. Nunas lugra titiang. Mangda sampunang titiang kening alpaka tandruka ring Singgih Ratu, yén ten iwang antuk, sugra titiang Ratu panditaning swarga, Ratu Betara Narada nedunin. Wah, kena ja pancening bapa, tung ja ten kena. Asal wénten suaran genta, asal wénten mantra, sapa sao yantra, Singgih Betara sampun nedunin ten kénten. Tunak mula kéto pancening swadarmaning bapa dadi brahmana. Brahmana nika Brahman Widi Sekala to bapa. Kelan bapa raosanga Siwa. Oh, kénten mau. Bapa masih raosanga Surya. Surya nika Surya di griya kadén kéto nak. Suksuman Surya mula misadia ngemang galang, ngemang penerangan kapining umat manusa né makejang, jana né makejang. To madan Surya. Oh, kénten. Oh, apin suba madué jati men sing bisa ngaé galang jeg merebat duén ben masyarakat sing Surya wadané. Oh, kénten. Oh, kelan bapa raosanga Pranda. Pranda nika danda. Danda nika tungked. Sukseman tungkedé nuntun sisian bapa yata para jana makejang pang sida ngungsi tujuan idup, raosanga maksartem jagat ita, ya ca iti darma. Tetuekné panuntun. Sang maraga Pranda pang bisa nuntun. Amen sing bisa nuntun, sing Pranda raosanga. Oh, kénten. Oh, tuh. Sedeng becik Singgih Betara nedunin dong. Dados tiang matakon, dadi dong, dong sing dadi jaman demokrasi dadi. Di jalanan dados dadi, men sing idang griya telepon kén bapa. Di griya bada telepon kénkén to. Kan masih nak lingsirné, oh. Puniki atuh, mengkénkén. Titiang manten sapuniki nakon saat niki, Ratu kan ampun maraga bersih, ampun maraga suci, ampun kénten madué jati, dados kantun kénten, anu, kéntené. Nah, proyék ngiring rabi kénten dapat waktu kéto takon. Tekoné dadi matakon. Ah, kéné to pancening. Nggih, nggih, nggih. Nah, wiréh bapa suba madan sulinggih. Sulinggih, su ngaraning luih, linggih ngaraning genah. Bapa mula genah enané luih. Bapa pawaken putus. Putus nika napi? Belas. Belas nika palas. Napi palasé? Indriané ada di angga sariran bapané ba palas. Sing ada nu pranda kang ngitungan sesari gedé. Sing ada pranda ngitungan pakaian mewah. Apa buin pranda ka jalan-jalan ke mall. Sing ada, apa buin bagian percewekan. Sing ada to. Bapa suba selaé tiban pisah ranjang ngajak pranda istri. Oh, kénten. Au, to amat berat to. Men sing ngidang kéto to, bonen madiksa. Tangahang lu. Nah, puniki atu. Nah, omong kutang-kutang jadi kita kénten. Umpamané tan umpaman ngidang nangah nika kénten anu. Sing ngidang nangon. Nggih. Nah, dadi aja. Waduh. Dadi ulah-ulah agama to. To kéngkén mah sing ngidang nangah kan to. To kudiang mah nak sing ngidang. To kéngkén ngomong nak sing ngidang. Kéwala kéné nah pancening ngapi. Wiréh iraga madagama to dasarin ben tetelu. Napi nika? Tatwa, susila, upacara. Tatwa punika tetuek sesuduk. Susila panglaksana, upacara wujud bentuk iraga dini banten simbulanga. Nah, yén sing sulinggih ngidang nangah nggih dana malu, suud mabalih sinetron panes engkén prana to, langsung rumuk-rumuk lantas. Nah, banyak ya masih tekek kesucian itu. Nggih. Nah, gaénang nah masih upakara apa prasitan bia kaonan apa gaénang pranané. Oh, suud mamargi proyek pesan dekon. Yan kénten lod umah tiang wénten griya dibi dadua panggih tiang prasitan bia kaon sing peno nak lingsir munggah. Wah! Nyekak nyetir pantening nih. Mangkin, mangkin. Tiang nak parekan menyul nyén nawang aduh. Mangda sampun nang sué ngiring para betara nyén ngacoh abot tiang. Puniki mawinan singgih betara nedunin saking swarga. Mriki ka Kuru Bangya wénten napi nika ten baosang. Aku pantening bapa wit kaduta ring Ida Betara Siwa déwaning déwa di swarga. Apiaken ketemu lawaning nanak Gatotkaca. Ring ndi nanak Gatotkaca? Waduh, né wau iring tiang rika ring balé paseban. Waduh, waduh, pantening koingkin, koingkin. Ngeraris, ratu, ngeraris, ngeraris. Man, gak mati ang. Kang Lang sebab mati kata nyengut nih gitu. Tut, tut, tut. Wah. Nak bok pernah merebonding, né bungut merebonding. Cepet tuh, intinya apa aja dah wajib, apa? Oh, apa itu? Raksasa apa itu? Raksasa né kukuh-kukuh, kakah-kakah. Kokoh-kokoh. Kikih tur kekeh nganti kekeh. Ngejang. Sang ketut jaga. Makanya selesai ngurin ki. Mungkin. Bungut ki lalah, do leleh nih. Bungut apa lalah? Ci ngomong awang-awang lalahmu ci ngai kuping di sakit do leleh bungut eh. Bang do lalah. Loloh, Bang. Sing bang loloh. Ri luluh bungut jago ri pale. Ber, ri luluh lilih kok. Lilih. Lelah. Makanya lah leleh lelo loloh orangnya nah. Oh, itu kawan. Terus sang Gatotkaca tuh nak ida mayadnya. Yadnya apa? Jiwa dana, berani berkorban jiwa dan raga untuk kebaikan dunia dan akhirat. Begitu? Gitu. Makanya yadnya, yadnya yang paling utama adalah yadnya yang berani mengorbankan jiwa raga. Begitu? Gitu. Makanya para pejuang-pejuang ragane malu tonto. Jiwa dana angke nangon tetap baktikan gumi kan Ibu Pertiwi, mengusir penjajah untuk merebut kemerdekaan pang waris anggo kan cucun jani. Kayang jani dihargai jasa leluhur itu. Oke, itu. Itu hanya generasi muda yang laknat dan yang pengecut, yang tidak egois, yang tak tahu dirilah yang tidak menghargai jasa leluhur. Oke, itu. Gitu. Makanya yadnya. Yadnya tuh? Yadnya tuh ya jonyo. Ya. Ya mayadnya, nyo mayadnya. Nyo tuh kita. Ya tu. Binatang dan tumbuh-tumbuhan. Ya mayadnya tu, angké nang yadnya, kudang céléng mati, kudang siap mati. Nyuh, ron, busung, apa ci luih tu, nya mayadnya tu. Ya angké nang mayadnya tu. Yén manusa? Ngayab-ngayaban gén. Aji kena. Makalian maan tirta di pura to né maketis tirta simalu nyén. Nyén. Banten maketis. Nah iya mayadnya ngon angké ngon raga ngon kena gén. Sisan banten malah raga ngetis awak di awak tu. Sisan-sisan maan raga é. Oh, itu tu. Makana ci benang ngon caru ci. Sang wangun ci caru. Pang maan ci berkah simalu ci, ci dadi caru ngandang itu dia caru ci be maan ketis tirta simalu. Oh, gitu. Oh, tu. Ngangon, ngangon, caru. Ngangon, caru penyu. Caru penyu. Penyu. Tepung ci caru buaya. Kan sing ada nama caru buaya. Ruwet-ruwet, wah, bang kita men. Pokoknya doang ci pada bang ngerti tu. Terus terang, ha, bilang, oh. Oke. Saya na boman kiriman SMS dari dewa di surga. Woi. Kiriman SMS? Ah, apa ci nawang tu? Tu jenis sangkala percona tu jenis tak lawan dewa lawan. Dewa tu bisa sing mati dewa. Ada itu. Dewa tu makejang tu nginem tirta amerta, tirta kehidupan. Kan dewa sing bisa mati. Kita ini pun dewa mati. Dewa dangin umah, dia stroke. Dewa aji dan tu. Sing bisa mati. Tu raksasa-raksasa tu apa inum tu? Arak, bir, whisky, ganja, sabu-sabu, pil koplo, wong tain sampi nu gitu-gitu nama. Apa bayun tu? Gitu-gitu kan makan dewa tu. Itu amerta apa makan penjara makan dewa tu. Cek makangen. Yang makangen. Kan ada 10 tindakan manusia yang membuat dewa di sorga tu stres. 10. 10. Pertama, manusia tu kritis, kritis. Dua, manusia tu jadi materialistis. Tiga, manusia tu individualistis. Empat, manusia tu ekonomistis. Lima, manusia tu pragmatis. Enam, manusia tu egoistis. Tujuh, manusia ni perilakunya tidak etis. Delapan, manusia itu anu bebastis. Sembilan, acuhtis. 10, drastis. Ini tis, tis. Mas Wadi, Bang. Makane. Kritis, kritis. Loh, manusia ono nyom belajar. Dia aja S1, S16 jadi madan. Kalau begitu kritis manusia itu, justru tindaknya semakin brutal, adanya semakin nawon-nawon, pepindah semakin mawak-mawakan. Dewa tu justru rap, jadi bingung bandingkan kekritisan manusia apa ci nawang. Materialistis. Jepis den. Apa aja ya asal suba maan pis kanggo. Apa aja ne sing dadi adab pidan jadi adab. Ya adab. Sing ada anu, sing ada apa dan tu, cen sakral, cen sing sakral, sing ada bisamo, jerah. Bisamo bo kacau, bisa-bisaan manusia. Langgar, yang penting maan pis. Agama ada apa, pokoknya maan pis. Individualistis. Pribadi, mati, mati, bo idup kae. Timpalnya kengken sing bo idup raga kan. Ekonomistis. Kali untung. Raga kemo maan untung mesti, kemo sing maan untung mundur, maan untung maju. Pragmatis. Pang projani, sing nyak bin mani. Oh, buah tonen menal nasak, jek sekap, oh, jenis karbit. Kadung karbit aja sing ngeken. Nah, luhur raga pidan mula nyu. Yo sing hasil nyu ne cucun mara mabuah mara hasil. Yang jadi sing, amun sing nyak mabuah bin mani buung. Pragmatis. Pragmatis. Egoistis. Mau menang sendiri. Tidak etis. Menghalalkan segala cara. Jak ajak kengken kena hai. KKN. KKN. Kanggo kena niro. Bebastis. Kengken kena hai. Acutis. Cuek. Nya bangko, nya timpal, nya sing itu. Anggo yo. Ujang raga suat ngurus pisagau. Drastis. Majago renden. Oh, jak majago jak masetset. Makan jani di TV-TV tu arah bentrok antara warga, bentrok antara RT RW, bentrok antara banjar. Wih, jak masetset. Yang orang awakne modern tapi perilakunya primitif. Oro, pura pegarangne keto, sema pegarangne, bangke sing baan unyel, sing baan nanem, ke sing baan nanem, bangke ketamus. Nah, ngujang nambah. Sing baang nem. Pokoknya masalah tuh dari pura sampai ke semua jadi masalah. Oh, masalah pribadi abo ke adat. Masalah pribadi jadi masalah adat, jeg kacau. Kacau. Begitu. Au. Timpal sing baang pesu jeg empat umahné. Sing baang pesu, sing baang pesu jeg aboné gelewang. Jauh nyo jang liu ngabuk gelewang, bui. Nyamo dé jauh, nyaman raga dauh jurang, duag ya dagang bakso kemo yo. Pokok kok raga suud ngar-ngar derang, teko nyampe masuk teng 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 teng, tuk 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 tuk. Bakso mas gitu yo. Gitu kayak apa sana telur-telur. Nah, si coba nama raga dauh jurang terus, nak terus pernah unjuk rasa raga pang terus man pedagang ini gitu yo. Udah aku sih namang lo. Ada gitu. Wat lak boyang. Bisa ngawat lak nu. Gitu. Mungkin tangkah terus orang sopan santun, etika, tata susila, kepribadian luhur. Us, sing ngerti saya. Apané kontlet, sing ngerti tuh? Sing ngerti. Sing ngerti. Wah, sih sing. Pokoknya dalam rumah tangga apa jenawang antara balik lor jak dajol menengil. Puik. Puik. Makarangan warisan, masalah kecil jadi besar, masalah besar diperkecilkan gitu. Raga mah set-set ngelemang ajak lo. Yén mati raga bo dadi atma, dadi sang pitara, masih menék kekemulan. Bo dadi atma ngidang, kuwi kekemulan. Mun jaguran atma itu. Makanya kuat, kuat. Ingin berubah. Kalau kita tidak mampu merubah orang lain, berubahlah diri sendiri. Belajar berubah dari diri sendiri. Begitu? Heeh. Beli timpal bedik, sepekan. Oke, gitu. Mudah-mudahan gitu kan jadi kejam gitu hidupé. Sing ngerti sih tuh. Yén saya ngelah keluarga sing bahan nanem, pin tanem sing sing, keduur tembok yang ketegahan deh. Gitu. Kalau cicing. Bungu lantas bangké itu nyén yang ada. Ini nyén ada tuh, sing macaru banyaré. Makané iraga adan iraga mawarga, warga tuh nyamo artiné nyam tuh yéh iraga. Iraga manyamo, iraga ngelah nyamo kéngkén ada tuh iraga harus semasih dia bisa diperbaiki, perbaikilah. Ul ajak yuk nyo tuh. Cuma bedi-bedi sepak, bedi-bedi sepak. Aduh. Lengken cicing iraga. Oh, gitu. Oh, juga si Ibi tuh. Cicing bisa masalam jadi timpalé. Kenapa masalam? Cicing buang. Cicing buang. Oh, tarik tambang durung itu yo. Tambang itu. Cicing apa tarik tambang? Ini durung ngajan sik ngelon sik tarik tambang yo. Saling salam-salam yo. Cicing tarik tambang, cicing anu demenan ada tuh. Terus, saya heran yo. Terus niki ke sing barang majenuan lalu mai. Sing bakin melem. Nak kena penyakit AIDS koné itu dong majenuan gangai baya awé-awé nyén majemuk majenuan sepean. Loh, né beci jemo lengah né. Penyakit AIDS itu tidak menular melalui hal-hal seperti itu. Dia tuh juga manusia dan bagian daripada kita tuh. Lok engke mau cika kena sing tuh. Begitu. Aw, yén ci hubungan seks ya mara kena, mengganti-ganti jarum suntik tuh mara kena. Begitu. Aw tuh, manus nak mati tuh kena sing gitu. Makanya ada nyaman raga tuh, do ketia nyaman raga tuh, berilah dia penghargaan, penghormatan ketika dia pulang menuju niskala tuh, gitu pun ngerti tuh. Harus raga sayangilah hidup dari iraga hidup dan pun ngerti. Bagian dari iraga hidup bersama, iraga makhluk sosial tidak bisa hidup sendiri. Maralah, iraga pelih, enggalang cepat maaf, minta maaf. Mun timpal pelih, enggalang beli yang maaf. Itulah kaya kekat lagu dari manusia. Manusia yang agama song lan semano. Kalau di dia ngomong gitu. Agama dari ben bungut kena dia apal-apalan dan tapi selaksana sing ada manut agama manut gitu. Oke, tuh. Oh, putek lames ya bungut ya. Bungut itu. Ngapa kita tawang gitu tuh? Udah sangket kacau mayatnya tuh. Jang tawang mayatnya. Mebo sate ya. Mayatnya tuh masih ngai sate, sate, sate. Siapa? Kaki leman sentul di pipin waplok. Saat itu inti, T ketua, iraga miannya panawangnya tua. T itu meragan gaya, sana T sing meragat gaya. T. Tiuk. Aduh, tiuk. Tiuk, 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 barang. Mun si tikus lagi neng, dasong lah penyu, masang tiuk, gor, gor, penyu, penyu, matiang. Pohon gigi, kan matiang. T. Dalanan. T. Tempe. T. Tika. Nyoti. Oh, nyoti. Puji nang T, T. Tiing. Nang ujang tiing. Kange T. Apa? Tali. Nang ujang tali. Kange T. Apa? Taring tarum. Ujan-ujan pang belut nang nang pang bang. Di kotak-kotak doang tiing T sewa. Apa? Tenda. Sing lapis anggon nyewa tenda ti anggon. Apa? Terpal. Mana sih ulang-ulang no? Mana jadi itu? Ini jenang cicir mut kloset mut ya. Pengen mut kloset lu lah kurangan. Wih. Lu. Lu. Tidak ada nomor dua lah. Mamaan ben sih. SMA kelas 1 gak doang sih. Wih. Kurangan. Lu. Adi pang liu lu. Istri kan lu. Kan besik. Is one. Kan dua. Is two. Lu. Is three. Kurangan. Lu. Mana? Monas. Wih. Long, lakuran tu nganggon kondom ci, masarung. Masarung. Ini demen kuran tu masarung. Sarung dodol. Yakin lemo ci sarung dodol. Artinya nganggon pembalut kondom, pang do bas jung lah panak di samping tu. Kalau raga berhubung nganggon kondom, penyebaran virus-virus tu tidak akan mudah. Oh gitu. Hao ci pun panak las. Molas lah panak. Kurang paling orang lah panak. Limo. Nomor dua. Limo. Berapa jenis eh? Limo, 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 limo. Kurang ci nomor telu limo. Limo. Pukul limo ci lah panak tu. Nepat kelih tu bertekan raga tu. Ni paling jenis eh? Raga. Hah? Nepat kelih tu? Raga. Ni paling jenis eh? Raga. Enggak raga. Mesti ngidang dan jak kuran pulas bin beling ya. Ni dia beling kan raga apa nyai? Raga. Bungut tiga tu. Aduh, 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 ngurus gitu pang liu ngon simpan taris. Sangkala pracona ci mangkat. Lah, lah, lah. Sigar kalangan tesigar. Iki pala karmanmu. Pramada lawan ikanang dewa. Tanang laran tumangki pejah kalangan pejah. Riwus kapejah pasira kala prajana. Tinejah lawan sira si Gatut Gaca. Sura Dira Jayaningrat. Lebur dening pangastuti. Satyam Eva Jayate. Om Santi, Santi, Santi. Om.